wedstried neet in de buurt van de bal gewaes, mer 'm toch good geraak. Det veteranevoetbal, det sleurt op de energie. Officieel duurt 'n wedstried mer twee kier 35 minute. Mer mit die derde helf, dao bin ich d'n hiele zunjig mit kwiet. Waat 'n kapotmakerie. Mer sporte is gezóndj. Ouch al zeit miene dokter weer van neet. Want ich waas zo op cholesterolcontrole. Is de APK-keuring veur veterane. Vreug d'n dokter: "Sport u?" Ich zeg: "Jao, ich voetbal." "Drinkt u alcohol?" Ich zeg: "Geliek nao de wedstried." "Eet u frikandellen?" Ich zeg: "Geliek nao de wedstried." "Rookt u?" "Laat me raden," zeit 'r. "Gelijk na de wedstrijd." Ich zeg: "Nae, nae, ich paaf d'r ónger rös al versjillende." "Ja, maar," zeit 'r, "dat sporten heeft voor u helemaal geen zin. U kunt veel beter gelijk de kantine ingaan." Ich zeg: "Kint ze mich det op papier zètte? Veur mien vrouw Mia?" "Nae, mer einmaol in de kantien, dao kómme mien kwaliteite pas ech nao bove. Ich bin gruwelik snel op d'n ierste maeter beer. Zeer balvas es die bitterballe langskómme. En ein oethoudingsvermoge, man. Ós Mia, die zeet dèk, es ich zo zunjig 's aoves zo net veur Studio Sport binneval: 'Haet de wedstried de hiele daag gedoord?' Ich zeg: 'Mia, höbs dich enig idee wie spannend 't waas?'